masha ni matu, dumsu ulawng hta shangai hkam sai, mauhpa garai a tsawra ni, Christmas ningsi woi pru ra ai, ngwipyaw simsa nga u ga. Htum sumpyi ni hte mahkawn shakawn, tsaw htum garai hpe hti hkam ga. Happy Christmas! Merry Christmas! Chyeju hte hpring tsun nga u ga. Rabu Christmas! Sumsa Christmas! Mungga ntsa matu matu nga u ga. Sinmak mungga, ninghtoi du sha, myit mada lam n du ai. Lani sumsai hte yawng hpe shakram, ngwipyaw Christmas dan rai u ga. Christmas ningsi woi pru ra ai, ngwipyaw simsa nga u ga. Htum sumpyi ni hte mahkawn shakawn, tsaw htum garai hpe hti awn ga. Happy Christmas! Merry Christmas! Chyeju hte hpring tsun nga u ga. Rabu Christmas! Simsa Christmas! Mungga ntsa matu matu nga u ga. Sinmak mungga, ninghtoi du sha, myit mada lam n du ai. Lani sumsai hte yawng hpe shakram, ngwipyaw Christmas dan rai u ga. Happy Christmas! Merry Christmas! Chyeju hte hpring tsun nga u ga. Rabu Christmas! Oh Christmas! Mungga ntsa matu matu nga u ga. Sinmak mungga, ninghtoi du sha, myit mada lam n du ai. Lani sumsai hte yawng hpe shakram, ngwipyaw Christmas dan rai u ga. Chyeju hpring ai Christmas dan. Kaw na, 2016 ning, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Malaysia du Wunpawng ramma ni a na, Yesu Hkristu hpe hkap tau hkalum let, dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Kyu hpyi ga. Chyeju hte hpring tsup nna, hpa majang da hkrum ai shinggyim masha ni hpe e tsawra let, kasha shingtai hpe wan let, dai ni, Malaysia Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ramma shi shadang sha ni, nang wa hpe tsawra let, nang wa hpa majang da ai ndai panglai hkinggau kaw e, chyeju ni hpe dum shakawn nna, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai ninghtoi hpe kabu gara let hkap tau nna, dai ni Hkrismat poi lamang hpe ndai shara kaw hkang lu na matu, ahkaw ahkang hpe lu la ga ai majaw, nachying kabu chyeju dum ga ai law. Madu Karai Kasang wa e, anhte langai hkrai yubak mara hte hpring tsup ga ai. Anhte a gawng kya la ai lam ni law law hte nang wa man de si shang wa nga ga yang, Madu Karai Kasang wa e, langai hkrai a na yubak mara hpe yen seng kau ya nna, dai Madu hta grau nna manoi manat let sak hkrung hkawm sa lu ai ni byin tai lu hkra, anhte hpe nang wa lam woi ya rit. Dai ni ramma ni hpe nang wa tsawra let, nang wa tsatsam ai chyeju hkrun lam a majaw, nang wa hpe nachying chyeju dum ga ai. Ndai Hkrismat nawku daw jau lamang hta e, nang wa yu lup yu hkrat ya rit. Langai hkrai a myit masin kraw lawang kata kaw chyoi pra ai wenyi shanu ya rit. Dai ni ndai nawku lamang hpe woi awn na rai nga ai, nang wa magam gun ni langai hkrai a myit masin, bawnu machye machyang mahkra hpe, dai chyoi pra ai wenyi hkawn hkrang ai chyeju hte e lakawn la nna, zuphpawng hpe nang wa kaw manam pyaw ai hkungga byin tai hkra, woi awn lu na atsam jaw rit. Anhte zuphpawng nnan hpang ai kaw na ka-ang ngut re ai du hkra, lamang shagu hta e chyoi pra wenyi hpring tsup ai hte, sa du dung nga langai hkrai yawng gaw, wenyi hta e n-gun lagaw hpring tsup let, anhte n-gun n-gu dum nta de bai wa ai ten du hkra, nang wa bau sin ya rit, ngu nna, anhte hpe hkye la hkrang la lu Madu Yesu mying nsang hta kamhpa let, ndai hpawng hpe ap nawng kyu hpyi ga ai hpan da Madu Karai Kasang Wa e. Amen. anhte gaw wa kaw na sha wa lang ai shawa ga. Matut na anhte hpung hpawng a masha ni a hpung hpawng ga hte, hpung hten hte, anhte Happy Christmas, Merry Christmas ngu ai mahkawn hte, anhte ni kalang mi bai mahkawn shakawn shajang wa ga. Hkap tau la ga ngu ai Wunpawng mahku nsen hte re Christmas mahkawn hpe anhte ni hpang jahtup nna shakawn nga ga. Ndai mahkawn hkawn na rai majaw, nbung kasi ma bung wa sai, buga hta e kasi pyaw nga ai, kasi nungri prang e Christmas shanglawm nga ai. sa lu ai Christmas rai u ga, ngu nna, ama committee ni yawng a malai shawng nnan shakram dat ai hku re, ngu nna, anhte ramma ni ndai rum la ai, hpaji jaw la ai, anhte hkungga hpung kanu kawa ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai, dai ni na aten hta e, ndai zawn e na, anhte hpe tsawra myit hte, anhte ramma Christmas hta e shang lawm ai, anhte a magam gun kanu kawa ni yawng hkra hte hpe mung, anhte ramma ni yawng a malai grai chyeju dum nngai, ngu nna shawng nnan tsun yu ai re. Tsun nna, ndai zawn e na, yawng gaw bungli galaw ni hkrai rai re, bungli gaw mung off day lu na gaw n loi la. Rai timung, Madu Yesu Hkristu shangai ai anhte ramma ni rau zuphpawng let Christmas galaw ga, ngu ai hkying ten hta lu hkra sa wa ai. Naw manga kaw nna me e, ya na ramma hkawn ni woi awn, ramma komiti ni bai hpaw jan ai na, woi awn wa ai rai nga ai hte maren, ndai lam hta e manu mana shakut wa sai, anhte a, nye a grai nan kamram ai, ramma hkawn, lawk shagu na ramma hkawn, ramma hkawn kaba manga, ngu na ningtau ramma hkawn ni, ngu na lawk shagu na ramma komiti ni yawng hpe man nang tsun hkra, chyeju dum nngai, ngu na buga hpung a hpawng malai mung, ya ndai kaw na tsun yu hku re. Tsawra ai nau nang ni yawng hkra hte ndai zawn na ramma hkawn ni, ramma komiti ni shakut shaja ai marang e, anhte nawku hpung gaw grai rai na, Karai Kasang hpe ap nawng daw jau ai lam hta su rawt su hkrang na hpe mung, anhte ni yawng mu lu saga ai hte maren, grai nan chyeju dum nngai, ngu na tsun yu nngai re law. Tsun nna, kasum chyai anhte ni pyaw jai na aten re. Dai ngut hpang 4000, 6000 jan mung n re aten hta e, ramma manaw manang ni yawng hkra hte, tinang hkap htum manu ai, tinang myit ra ai hku na ndai panglai hkinggawm yawng gaw anhte ni mai hkawm chye na hku re. 6000 hte 7000 lapran gaw anhte ni shana shat barbecue, dai gaw anhte ni hkyen da na re. Dai majaw dai gaw anhte ni shan ju ju sha chyai rai na anhte ni matut na, shana shat hkam na, ngu na hai 7000 hte 8000 lapran gaw Christmas htawng ka kadun mi, 3000 mi anhte ni yawng ndai shara gaw jawm ka la rai na, mawdaw ntsa lung na anhte ni hkye yau de bai wa na matu hkyen lajang da ga ai re. Dai re ai majaw, tsawra ai manaw manang ni mung, ndai aten jahpan hpe mung anhte ni yu rai na, aten jahpan hta hkan nna, anhte ni a galaw wa magam bungli ni hpe mung anhte ni bai jahtum wa ga, ngu na mung tsun yu ai re. Ya ndai gaw, shana 6000 hte 7000 gaw grai hkra hkra, grai alaw alam hkyen da re majaw, hkawhkang majoi jai sha shama kaw hku n re sha, ya anhte ni manu mana gun sa ai, anhte a gumhpraw ni n ma n mai hkawhkan jai hkawm ai hku n re sha, ya, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai aten hta e, hpaji rawng ai ni gaw grai tsan kaw na sa wa, ja, lawman, mora ngu ai hpu dik ai kumhpa ni hpe wa sak jaw lam anhte chye sai, ngut nna, sagu rem ai ni mung shan Hpaji dap a hpawn mung rai nga ai, anhte a tsawra hkungga ai, hpung sara, Rev. Sumnut Tang Awng, anhte tsawra hkungga hpe mung hkap la ya rit, ndai hkungga hpe gaw anhte a zumra lawk ramma hpawn, Shadang Awng Lat kaw na shalai ya na hpe mung, hkap la ya rit law. Tsun nna, anhte ramma hpung hkap la ya ai sara ni hte. chyoi mi, nang wa chyeju sakran hte, ndai zawn, hpang ai hpang, hkinggawm de e du nga ai hkying ten hta rai timung, rau sha hpang de hte, nang wa hpe nawku daw jau na matu, nawku hpung MKBC ngu hpe anhte du nga majaw chyeju dum ai. Dai ni mung nawku hpung kaw na ramma ni hku na woi awn let ndai zawn, ramma Christmas hpe e anhte ni, dai yak hkak ai, pya da rim la, pya da re la ni rim ai, atsang ai lam hta nanhte bungli ni hpe sen sha la lu ai hkawhkam ni lu la majaw chyeju dum ai. Ja gumhpraw ni alu ni hpe anhte hkam la majaw chyeju dum ai. Dai hta na Wa Karai Kasang e, anhte ni tam brang la lu kaw na ramma ni, dai ni alu ja gumhpraw hpe anhte sak jaw nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ndai sen seng la ra ri, anhte am nawng nga ga ai. Dai ni ndai zawn ramma ni, nang wa hpe sak jaw nga ai alu ja gumhpraw ni yu na ra ai, shaning nnan hta rai timung, anhte ramma ni. Katsi ai aten rai sai. Rai timung, Usi mungdan gaw panglai gaw Christmas galaw i, summer rai sai. Ya shanhte summer du wa sai, dai gaw Christmas galaw shi re. Dai majaw dai ni anhte mung dai style rai sai i, ya panglai gaw kasup Christmas program kasup ai lam, ndai hku rai wa na re ngu na, ndai program sui shaloi anhte myit shaloi ndai hpe dum ai. Dai majaw dai ni anhte kahtet timung, kasi timung, marang htu timung, shi a mungdan hta htan nna, ndai weather gaw changes gaw byin mat na re i, rai timung, dai ni anhte a myit masin gaw, Christmas ngu gaw, dai ni anhte Yesu Hkristu shangai wa hpe hkap tau hkrum ai, poi lamang ni rai nga ai, chyeju shakawn hpawng ni rai nga ga ai. Dai majaw dai ni anhte saw shaga dat ai hte maren, nanhte ramma ni mung ya motor bus manga ngu ai, n loi ai, mi anhte myit de shaloi manga masum daram myit ai, rai timung, ya ndai hte wu wu di di rai na sa du ya majaw mung, dai ramma ni yawng hpe mung i, anhte magam gun ni hku na mung, dai kabu chyeju dum lam bai kahtap na tsun myit hku re law. Ya dai ni anhte Christmas mahkawn mung grai hkawn sai, anhte yawng mung i, myit raw kata hta e Christmas a namchyim hku na mung, grai hkam sha na sai, mi yan anhte shat sha shaloi mung, shap mai hpan n chye hti hkra rai sai i, manang wa jaboi na, mya sha tinang na, garan yawng na, pawng na, hpa baw shap mai re n chye kan gaw hkru hkra sha sai, ndai namchyim gaw ya mare gaw n nga i, ya anhte dai ni rai sai. Ya du wa na hkun nga ai shani gaw lawk hte lawk re i, kadai mung gade lawk law sai re majaw gaw, shani tup hkan sha timung mai rai timung, n rau sha i, dai majaw, dai ni ndai hte hkum ai gaw, yawng anhte buga ting a, i, koi kaba zawn nga mat sai hku re ngu nna, ndai hpe mung tsun yu ai. Ya dai ni ngai hku na, ramma Christmas ten hta e mungga hte tsam na matu, i, makaw hkang jaw hte maren, mungga ga baw lata shaloi gaw, mana anhte hpungtau zuphpawng, Utu nawku jawng ngu hpang, Utu nawku jawng anhte hpungtau ni hpawng, sara hpawng gaw, sara ya mungga ga baw naw jaw nga, hpa ya ngai nta naw du, anhte law ya pugam gyet taw nga jang gaw, Mari hte Yawsep a tsawra mi ngu na shakap dat ai hku rai nga, rai sai sara nga na kalang ta ye. Rai gaw, ya dai ni, Christmas shata du wa shaloi gaw, Mari hte Yawsep gaw myinta myintami rai nga i, myinta hku nga gaw, gara hku mau mi pya ting shan hkawng mying re, Christmas mau mi gaw. Rai gaw, ndai anhte Yawsep hte Mari lam gaw n tsun n ngut ai re majaw gaw, dai ni gaw hpaji rawng ni law, sagu rem ni law, shata shagan law, i, hpa kaga lamu kasa ni lam n tsun sai. Ramma ni mung re majaw gaw, dai ni anhte Yawsep hte Mari a tsawra myit Karai Kasang hpe kamsham ai lam hte seng na, kadun ai hku na n-gun jaw mayu ai. Ya shawng nnan Chyum laika hpe hti mayu ai. Yawsep gaw yup pyaw kaw na rawt wa nhtawm, dai Madu a kasa ni shi hpe hkang da wu ai hte maren galaw wu ai, rai nna, shi a madu jan hpe la wu ai. Rai timung, shadang sha hpe garai n shangai lu yang, shi hte n hkrum ai sha nga nga ai. Dai shadang sha hpe shi Yesu ngu nna shamying wu ai. I, hti ai ga gaw grai kadun ai, rai timung, lachyum grai sung ai. Ya dai ni, Yawsep hte Mari a lam hpe myit yu shaloi, i, dai ni anhte ramma prat rai nga ai re majaw gaw, shan gaw mahtan da re ngu hku na anhte chye na lu ai. Mahtan da timung, hkungran poi rai n law, nga shaloi gaw, i, kadun hku tsun ga yang, ndai English Chyum laika gaw consummate ngu ga da, ndai gaw hpa baw rai nga, hkungran poi sha n ngut yang, madu jan madu la zawn rau nga sha lam n galaw, sex let seng na, i, n ganawn ai. Re hpe mu wa i, dai hpang myit ngai hti mat wa shaloi, Yawsep gaw ma shangai ngut lu hkra, sharang ai nga hku ga da. Ya dai ni anhte ramma ni i, ndai hpe shagun jaw mu ai. Malaysia kaw gaw formula zawn i, mali ngai Utu nawku jawng kaw mu ga sung sai. Dai ni anhte ramma ni hkrai re majaw, ndai Yawsep hte Mari a tsawra myit gaw, ndai hkum shan ngang dai hpe focus n tawn ai i, base n galaw. Karai Kasang a mungga hpe e madat mara ai, ngut jang e, dai ni, Karai Kasang a mungga hte maren Yesu Hkristu gaw chyoi pra ai, Karai Kasang a kasha shangai ra re majaw gaw, awu asin re ai i, ndai n kaja magam mung hpe n galaw ai. Dai majaw Yawsep hte Mari a tsawra myit gaw, tsawra gaw grai tsawra timung, dinghku de mat timung, dinghku de timung, ma sha n shangai, Yesu rai n shangai du hkra gaw, self control hpe e, atsawm ya hkan nang ai. Ndai hpe shatup shatup lam hpe mu lu hku re. Dai majaw dai ni kadun hku tsun ga nga yang, dai ni anhte ramma ni, i, dai ni anhte hkungran na, hkungran gaw san seng nga u ga, ngu ai, yup ra gaw san seng nga u ga, nga i, ndai hpe e, dum ga. Dai majaw dai ni Christmas shaloi, anhte nkau mi buga kaw gaw tsa lu la na ayai i, Valentine Day rai sai law nga yang, Myen mung gaw hotel booking jau jau hpring ai nga, mahkawn shabrang ni mahkra dai gaw, dai ni gaw tsawra, nang ngai tsawra jang rau yup ra i, nang mung ngai tsawra jang alu lai ra ngu hku na, lu la nang la na shani tup shana tup gawk kaw sa rawng ai. Dai ni dai, anhte a prat a hkan nang dai hku galai shai wa ai idea ni shawng shai ma ai. Dai hku, la ni mung dai mi n kung dum jang, ndai wa la n du ai, ndai wa jahkraw re nga bai i, num ni mung a htin de, la ndai wa kai, ndai wa jahkraw, amu nhkying hku bai masat na, hpet za bai jaw, ndai hku bai byin wa, la ni mung dai hku num ma, alu n lai, nga i, moi anhte machina du yang manang ni sa ma jang, rau yup ga n hkaw jang hpet za jaw kau kau re ma law, nanhte shabrang ni nga i, dai numsha ni myit htum ai da, la sha, dai rau yup ga nga jang hpet za rai sai, kaga bai tam nga, Jinghpaw shabrang ni dai hpe byin ai nga. Ngu mayu gaw, dai ni Christmas shaloi ndai hpe tsun mayu ai. Dai ni anhte Yawsep a tsawra myit gaw, shi tsawra ngu gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai, Mari hpe tsawra hta e, atsawm sha control galaw lam hpe mu lu hku re. Dai ni anhte mung, mai byin daram shakut ga ngu na i, n mai byin ai ni hpe jau gaw, sorry rai sai. Dai ni sa wa na ma ni hpe, i, hkap hta gaw n re le, hpaji jaw mung rai sai, shadum ai she rai sai. Lai sai ni hpe mung kaning di sai, sorry sai. Ya naw lu shakut ai ni, dai mi sharang ga i, Yawsep zawn dai mi sharang nna, mai byin lam madu jan mi rai sai nga timung sharang ra, Ndai hpe tsun ai. Dai gaw mungga hku hkan na re i. Rai gaw lahkawng hku na gaw hpa baw tsun yu ta nga, Yesu hte, Yesu shangai wa lam yu shaloi gaw, Mari hte Yawsep a lam hpe bai yu shaloi, ndai yan gaw Israela masha, Yuda masha ni rai nga ai. Dai majaw Yuda mung Betlehem de ngu ai, jahpan bang na matu, Kehta hkawhkam amying du wa shaloi, Yawsep hte Mari gaw Betlehem de jahpan wa bang ra ai nga, Yuda masha ni, tau bai myau bai, myau bai Israela i ndai tau bai gaw Yuda ngu ndai mungdan lahkawng hku garan taw ten hta e, kani Yesu gaw Yuda mung kaw shangai wa ai. Dai hta kani anhte yu shaloi gaw, mungkan hpe hkye hkrang la na matu, anhte a ningbaw ningla i ngu ga le, masha law law hpe hkye la na, woi awn na, leadership kaw tsap na masha gaw, kaning re shangai wa ta nga yang, Yawsep Mari gaw Yuda masha asit re ngu ndai hpe dum ra ai. Htan gaw, i, la-aw la-e n re ngu ndai hpe tsun yu ai. Dai majaw, dai ni anhte a woi awn na ningbaw ningla bai shangai na anhte a next generation gaw hpa baw rai ra nga ai, amyu jet ra ngu hpe tsun ai. Dai majaw Yesu Hkristu shangai wa hte Greek, wora gaw, kanu gaw, Mari gaw, i Heleta law, Samari masha law nga n yau, shan lahkawng yan Yuda masha re. Ya ndai hpe mung anhte dum ga, dai ni anhte Wunpawng mungdan shang nawn tsun ya, ya ten hta grai laja lana byin ten. Dai ni anhte kayau kaya re ni nga yak de ten re, Jinghpaw mung gaw. Moi ning ngai Sama ginwang kaw e, ndai majan rai n shaloi, shanhte ginwang rung hte seng ai hpaji i sharin na matu lani mi saw shaga. Dai shaloi shanhte dai kaw na n shana, lanai maga de, wora, Tanlan maga de, Wang Leng lang de, laknak ni shalai shaloi, Jinghpaw num la da myen la langai matep mat wa majaw, dai wa hpe i jasan kau ai nga. Dai shi hka n hpu ai, rai timung, dai kata na sara ni chye ni tsun ai. Hpa majaw ndai gaw, amyu ta ye galaw wa jang, dai kayau kaya re ni n mai lawm wa, shi gaw tan ya byin wa. Dai majaw ndai hpyen majan ngu ai, amyu ta ye anhte amyu sha lam galaw wa jang, grai sadi ra wa. Dai majaw ni na anhte a mung masa hpe yu shaloi gaw, ndai hpe yu ra. Dai majaw Yesu gaw gade hkritung kaw na shangai ta nga yang, Yuda masha asit, kawa Yawsep, Yuda asit kaw na shangai ai. Dai majaw dai ni anhte a next generation leadership kaw tsap na masha hpe shangai mayu ai anhte kanu ni gaw, kadai mung ndai hpe dum ra ai, nanhte ramma ni, kayau kaya re gaw shawa kaw n mai woi awn ai. Dai gaw mungkan a tara re, ya anhte kaw mi rai rai kadai ya n nga jang, daw mi kaw hkring sai. Ya anhte Myen mung mung, Myen a jet n re tai n ta nga jang, bu hkyuk n mai galaw, bu mu n mai jaw, dai gaw shanhte a policy rai nga. Dai gaw shanhte a masa rai sai. Dai ni anhte kata kaw mung dai hku byin wa. Arab mungdan mung maren sha rai, gara mungdan mung. Ya Arab majan ni i Israel, Arab, Syria ni Iran hkan byin ai manghkang mahkra, Sunni hte e Shiite ngu ai ndai Muslim kaw pyi buk n bung ai. Ndai lahkawng bung jaw gasat hkat ai sha rai. Dai majaw dai ni mungkan gaw, anhte gaw makam masham hku gaw, ni ku mau ma ngu mai tsun ai, rai timung, wora amyu sha lam gaw n mai tsun. Dai majaw dai ni anhte ramma ni, Yesu gaw Yawsep hte Mari kaw na shangai wa lam hpe yu shaloi gaw, amyu jet ai kaw sha, Yesu gaw shangai shangun ai ngu ndai hpe e tsun yu ai. I dai majaw dai ni, anhte amyu sha lam ni hta e n nga, dai ni anhte makam masham lam hta n nga, leadership e tsap wa shaloi gaw, ndai hpe e yu wa re i, ndai kayau hpe gaw, tsaw de n mai sharin ai ngu ai ndai gaw, gara wuhpung hpawng hkaw mung nga ai, i dai majaw ndai hpe e, anhte dum ga nna dai ni, Yesu hte Mari a tsawra myit hta gaw, dai ni bung ai shada, htan lahkawng mahtang da ai ngu ndai hpe tsun. Kaja nan mung bai la shaloi gaw ndai hpe la. Rai timung, daw chyum daw hkan nkau mi lawng ma i kanu gaw, i kawa gaw Grik re, kanu gaw Yuda masha re, Israel re, Yuda masha re, Hebre re nga timung, dai ni gaw ndai yu yu asin hpe tsun. Kaja nan leadership kaw tsap ai hpe tsun. Yawsep, Mawshe a lam hpe yu timung, gara kaw yu timung, shi a hkringhtawng hpe hkan wa. Dai majaw, Mahte laika gaw nambat 1 kaw na hti mat wa shaloi gaw, Abraham gaw Isak hpe shaprat wu ai, Isak Yaku hpe shaprat wu ai, Yaku gaw Yuda hte shi a kahpu kanau ni hpe shaprat wu ai, Yuda gaw hkam a e ndai hku shi a aru arat hpe tsun ai, dai majoi tsun ai n-e. Yesu a labau gaw htaw Abraham ngu lata la hkrum ai amyu kaw na, Karai Kasang a chosen people ngu ai, ndai Karai Kasang lata la amyu kaw na yu wa ngu dai hpe, ndai chapter 1 gaw, Matthew chapter 1, ndai gaw asan nga tsun ai. Labau hti pyi n kam hti i, ya Yawsep, dai gaw bai tsun sai, Hazat a mase man dai hku yu mat wa, ndai hku aru arat mahkra hti yu mat wa labau hpe ka da ai. Dai majaw ndai chapter 1 gaw, daw kaba 1 gaw, amyu sha lam ni hpe tsun shaloi, shi a hkringhtawng, amyu lu sai baw ba ndai hpe yu mat wa hku na ka ai. Dai majaw Yesu gaw mungkan hpe hkye la na, ningbaw ningla, hkawhkam ya hkawhkam ngu ndai asin lu wa shaloi gaw, ndai sai n kayau ngu hpe tsun wu ai. Dai majaw dai ni nanhte tsawra ai ramma ni hku na mung, dai ni na anhte a amyu sha ni a mabyin hta hkan nna mung, dai ni na anhte a mungkan hpe yu shaloi mung, ndai hpe e anhte dum ga nna, lahkawng hku na n-gun jaw mi hku re. Rai gaw ya dai ni ndai kaw e Yawsep a lam yu ai shaloi gaw da, nambat langai gaw thoughtful person ngu ai, ndai myit yu ai baw, shi gaw bawnu hte myit yu ai masha re ngu hpe ka ai. Hpa majaw nga yang, shi Mari hpe la na matu, lani mi myit yu ai, bat mi myit yu ai, shata mi myit yu ai, shata hku myit yu ai da, shi ndai hku myit yu. Yup man gaw tsun sai, rai timung, kaja nan la na nna ndai hpe dawdan ai nga. Dai majaw dai ni tsawra nang e ramma ni, dai ni anhte mayaw htinggaw de sa ai, anhte shawng nga asak hkrung lam mahkra mung, ndai bawnu lang ra i, thinking power nga ra ai. Majoi mi i, hpa n chye myit ai, n dum tam, wora wa tsun jang, aw de hkan nang ya kau mi byin ai i ram ma, sa law hkau ai, aw de dai na gaw nga jang, tsa seng rai ting hkan mat, ya dai na ndai de law nga, nai prat rai ting hkan mat, dai na kyu hpyi yang, kyu hpyi mung hkan re ai, gara mung, gara hku n chye dawt dat, tinang a stand n nga, hpa dawdan myit yu lam n nga, ndai baw hpan nga ai. Rai timung, dai ni Yawsep gaw, atsawm sha myit yu ai da, dai majaw shi gaw yup man gaw tsun timung, atsawm naw myit yu, gaw ngwi, atsawm myit yu na, Mari hpe nnan lam hta e, tsawra myit nga timung, ndai bawnu lang a lam hpe e myit yu ai i, hpang jahtum gaw, ndai gaw, Karai Kasang a magam bungli rai nga, shi atsawm sha chye na dawdan hpang, hkanan na lam hpe mu lu ai. Ngut jang, nambat lahkawng gaw Yawsep gaw, just a man, shi gaw masha re da, masha langai rai gaw masha hku myit ai hta e, ndai Mari hpe hkanan la na matu myit yu shaloi shi na, masha langai hku yang, Mari gaw na up na sin rai sai ngu gaw, Yuda htum hku rai gaw, shi gaw htum hkying hpe mahkawp ga ra, nlung kabai sat ra ndai. Kawa n wa i, ma hkum kap wa mahkawn langai gaw nlung kabai sat kau ra, shanhte kaw na shapraw kau ra. Re ai majaw gaw, dai ni Yawsep gaw ndai Mari hpe n la yang, shi makawp maga lam n nga yang, Mari gaw sat hkrum ai baw hpan rai sai. Dai majaw dai ni Yawsep a tsawra myit hta e, shi masha langai re, rai timung, ndai htum hkying hpe mung shi chye na hkawn hkrang nna, ndai lam hpe e shi galaw lam hpe e chye na lu ai, mu lu hku re. Nambat masum gaw, shi gaw tsawra matsan dum ai wa re da. Dai majaw dai ni, Mari hpe hkanan la na dawdan wa shaloi, shi a tsawra ai matsan dum ai myit, ndai hpe mung, risk galaw lam hpe mung, majoi tara i nga nna, majoi dawdan ai dai hku n-, kaja nan mung tsawra myit hte hkam la lam hpe chye na lu ai. Bai langai gaw, Karai Kasang a nsen hpe madat ai. Shi gaw Karai Kasang a nsen yup man gaw tsun ai hpe madat na i, ndai kaja nan lam mu lu ai. Nambat kru hku na gaw, shi a baw re yang, action re da. Shi gaw latdui dama re, majoi mi lut sati chyai nna i, anhte nran gaw n hkungran re majoi, masu sha hkawm ai baw hpan n re, action nga ai. Ya dai ni anhte la mi shabrang kau mi gaw, ga sati grai jaw i, nang hpe ya ginhtawng ginna, gara ginhtawng gaw n tsun sai, nang hpe ginhtawng htawng yang la na yawng nga ginhtawng hkrai htawt, kai wa ya, ya lama pyi ya du gara ginhtawng, ginhtawng du hkraw gaw, dai hku ga sati jaw, latdui gaw n hkungran, langai bai htawt mat wa, aw de htawt, ndai de htawt re. Dai majaw Yawsep gaw da, a man of the action ngu ai dai hpe ga da, shi gaw kaja nan latdui i, dai majaw dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam, ramma prat hta rai timung, dai ni anhte gaw kaja nan action lawm ai i, ya dai ni nanhte ramma ni, Malaysia kaw e hkungran poi law law galaw ai i, grai kabu i ya ramma ni, sara lahkawng kaw na hku anhte sara sara ma ni yawng, ya ma ngu gaw sara munawng sha lu nga sai. Sara munawng hta lai na mahkra ma shangai sai ya, sara ma myu san ma ni shangai, sara ma hkawn na ga shangai, sara lahkawng mung ngut sai, sara tu hkum, sara taw, maning woi ning ngut sai, ya sara zau hpring ma sai. Anhte mi na ni jau dingsa re n ga li, nnan daw na ni yawng sai, sara munawng sha ngam sai, kadai grum na kun nanhte a tsawm lit la ra, de gaw ya ngut sai nga sai. Shi mung gara hku lajang da sai n chye. Rai timung, dai ni anhte gaw action ngu ai i, ndai de sa ra. Di majoi mi nga taw na aten n mai shama ai. Dai majaw tsawra ai ramma ni, ya dai ni anhte a Yesu Hkristu shangai wa lam hpe yu shaloi, Mari hte Yawsep a lam hpe yu shaloi gaw, dai ni tatut hta e kaja nan hkrang shapraw ai lam hpe mu lu ai. Rai yang, dai ni ndai Mari hte Yawsep a lifestyle hpe yu shaloi gaw, Karai Kasang shangun nna galaw rai timung, shan gaw grai jam jau ai, ma shangai shaloi, wu shat wa hkawng gaw shangai ra ai. Shangai ngut hte hprawng manu bai nga, Egypt mung de, Egypt mung de, refugee bai tai mat wa. Dai gaw wa gade na a n chye i, ya Herod hkawhkam si du hkra da. Herod hkawhkam si na, Shan lahkawng hpe yup mang kaw bai wa na, bai shaloi she bai wa na, Nazaret kaw wa nga ai, nga. Dai majaw Yawsep hte Mari a lai gaw, grai pyaw hku n re, grai yak ai. Nambat langai yak dik gaw mayat tsun ai rai sai. Madu jan madu la gaw nga, ik ya hkying gaw pawng, i hkum gaw n mai pawng re yak ai langai rai sai. Lahkawng, hprawng ra, ya na zawn mawdaw nbungli n nga, gara hku hkawm makun hte i, ndai Palestine i, Israel gaw nang htaw Egutu mung du hkra hprawng ra, shana shani hprawng ra, sat wa nga gaw, ndai hku hprawng ra, re ai majaw shan a asak hkrung lam gaw grai n loi. Bai nna, ndai Yesu a lam hpe yu shaloi gaw, Yesu gaw ginhpu ginau mali manga nga i, kana ni gade nga ngu n ka ai da, Marku laika daw kaba, ndai gaw mu lu ai, Marku laika daw kaba 6, 3 gaw e, shi kahpu ni gaw kahpu kanau ni, Yaku, Josep ni, Yuda, Simun ngu nga, numsha ni nga ai da, numsha ni mying n ka. Rai gaw, ma ndai hte law ai hpe Yawsep bau ra, anhte na zawn gun htan mung n rai, laksama sha re nga, dinghku gaw grai yak ai hku bau ra, dai majaw Yesu gaw laksama bai galaw ra, kawa si mat wa. Ndai zawn shi a lifestyle hpe yu shaloi gaw, taman i dinghku masha re majaw grai yak mat wa hpe mu lu ai. Rai timung, shan a tsawra myit gaw ma gaw de law yang law i, dinghku hka ai law, wora byin nga n nga sha, hpang jahtum gaw, Mari a lam hpe tsun shaloi gaw, Yawsep si mat wa ting la kaga n la, dai hte rai sai. I, gaida hku na nga mat wa hpe mu. Dai gaw tsawra myit rai nga, ya ndai Yuda htum gaw, Yesu na ga shadawn hpe san shaloi i, ma gam si jang ma naw bai la, ma naw si yang ma la bai hta nga, hten e htum hkying nga, anhte Jinghpaw de hkum rai timung, Mari gaw kaga la bai n la, i, Yawsep hpe ga sadi hkrak, i, si ai du hkra rai sai. Yawsep jau jau si mat wa timung, Mari gaw ndai hku dinghku hpe, ma ni hpe bau ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw shan a tsawra myit hpe yu shaloi gaw, i, ga shaka la hte maren si ai kaw na hkrung ai, yak ai ten, pyaw ai ten, mahkra rai sai, prat tup na rai sai. Ya dai ni anhte gaw, i, dinghku hka hka ai nga i, ya maigan du, Malaysia kaw toi o kaw bra sai da nga ya nga i, anhte hkungran dat ni nga, ya ne sara bra mawng gaw n lawm shi ai. Moi anhte lawm dat ai ni gaw, o kaw hkungran dat, htaw ya o kaw bra ni nga taw sai. America du jang lahkawng i, bai wa byin de mu nga. Dai majaw gaw i, dai ni anhte a Christmas ngu ai yu shaloi gaw, Mari Yawsep gaw, ngang kang ai tsawra myit hpe madun ai lam hpe mung mu lu ai. Dai majaw dai ni, anhte tsawra ai ramma ni, Christmas ngu ai lam hpe anhte myit wa shaloi gaw, Mari Yawsep a tsawra myit hpe mung anhte dum ga, shan a Karai Kasang a hpe kam ai lam, shan a langai hte langai kam hkat ai lam, i, trust, ndai hpe mung anhte myit dum ra ai re i, langai hte langai grai kam hkat ai. Dai majaw dai ni dinghku hta e, grai pyaw hku na i, ma law wa timung, manghkang kaga n ka sha ndai, ngut re du hkra asak i, Yesu si ai du hkra Mari gaw kanau hpe i, Yesu gaw kanau Yaku hpe du hkra tsun i, Yaku rai sai, James nga gaw, Yaku rai sai, kanau Yaku hpe tsun gaw, kanu hpe atsawm sha bau na matu, kanu mung tawk sha yu nga, wudang ntsa naw htet kau da, hpang jahtum shanhte a dinghku gaw, i, si wa du hkra atsawm sha rai nna, i, htet hkat ai lam de mu lu ai, i, dai majaw dai ni, anhte a Christmas ngu shaloi gaw, Mari Yawsep a tsawra myit hpe mung myit dum nna, dai ni anhte mung dai hpe kasi la, anhte shawng lam hta dinghku de sa wa na lam hta e, mayat tsun ai i, self control, atsawm sha chyoi pra san seng ai asak hkrung lam, i, anhte a ma ni a shawng lam hta e, kanu kawa i ndai yubak mara gun nna pru wa lam n byin u ga, i, kanu kawa gaw mai gaw sha ngu nga, ya ga shadawn nkau mi gaw, htaw, tinang a kanu prat kaw mung dai hku re da nga, kasha bai wa, tinang a kasha mahkawn mung dai hku bai byin sai da, dai majaw ngai Malaysia kaw e kyu hpyi shaloi kalang lang tsun ai i, mara hpyi nem tawng bat, hkanan bai du na mara hpyi nem, anhte sara ni hpyi lu na majoi hpyi n e yawng mung, ya nang dinghku de ai, na kasha mung, mahkawn tai wa hte rai n hkrit nan yang, masha la ni hte nga sha shabrang hte majoi nga, nang hkam lu na i? Dai hku bai n byin u ga, tinang a kasha ni dai hku bai n byin u ga, anhte akyu hpyi ra ai ngu, ndai hpe tsun. Ngai gaw dai hta hte tsun ai i? Ya ngai mung num kasha lu ai, nye kasha lu ai, la kasha lu ai. Dai hku rai n di yang, dai hku byin taw hpe e, kanu kawa ni myit n pyaw i, anhte mung myit n pyaw. Dai hku n byin u ga, ya Yawsep gaw Karai Kasang a ga hpe madat nna, grai san seng hku nna, madat mara lam hpe mu lu ai, ndai gaw madat mara lam hpe mu madun ai lam re. Lahkawng gaw dai ni anhte a masha law law hpe woi awn nna, leadership mu tsap wa na, generation langai hpe shangai na matu gaw, Ndai gaw kayau kaya re gaw n mai ai ngu ndai hpe gaw anhte dum ga, gara kaw mi nga hkawm timung, shi a background hkan wa shaloi gaw, dai gaw kayau ai, wora kayau nga sai kaw na, tsaw ai de n mai tsap mat wa lam hpe mu lu ai, dai gaw mungkan a shingra tara re. Dai majaw dai ni anhte a kashu kasha ni, masha law law hpe woi awn nna, masha hpe karum shingtau lu ai i, tsang de, woi awn lu na matu gaw, dai ni anhte gaw, anhte myu sha lam yan hta e, anhte sadi ram na re i, ndai hpe tsun yu ai. Bai langai gaw, shan lahkawng a tsawra myit gaw, i, si ai du hkra re i, ja kaw wora hte bai de ai, ndai wa bai kaja mai nga n lawm ai. Yawsep mung kaga langai kashu hkaw nna si mat wa nga n ka da, Mari mung gaw si du hkra, shi dai hku rai sai, ma ni hpe bau nna, shangut sai hku rai i, kaga la bai la nga n lawm ai. E, ngu yu gaw dai ni, shan a tsawra myit, shan a kamsham ai, shan a madat mara lam, shan a ndai shada hkungga hkat ai ndai shan a family hpe yu shaloi gaw, bai kasi la ning re ngu, dai majaw dai ni, anhte ramma ni mung i, anhte a shawng lam dinghku de sa wa na lam, anhte a galu kaba sa wa na shawng lam masin hta e, ndai Krismas maumwi hta lawm ai, Yesu Hkristu a shangai chyinghkai kanu yan kawa rai nga ai, Yawsep Mari a lam ni hpe e bai myit yu nna, n-gun la let anhte a asak hkrung lam hpe e grau grau nna shakut ja sa wa ga law, ngu nna, nanhte tsawra ai ramma ni hpe e tsam hku rai sai law, yawng ngwi pyaw Krismas rai u ga law. N hkru n kaja ai yubak lam kaw na shabat da ai hte, dai chyoi pra ai wenyi kaw na ngwipyaw ai kabu gara ai hkam kaja ai, Karai Kasang ra sharawng ai lam hta e sak hkrung hkawm sa let, awng dang ai. shachyet na re lu, n galai shi lu, naw shachyet na rai, n shachyet shi lu. Naw shachyet. One, two, three, four number. Four number. Number one, yo. Number one, two, three, four. Sa tu mai, nung ni hpe ma, ayin yang mu, sa, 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 ya, ya. Hey, hey, nsu na ma. Happy Christmas, sumsa Christmas. Hkungga sa matu matu ya ga, sin mak hkungga, nhtoi du sha, myit maja lam du ai. Lani simsai hte yawng hpe shakram, mungdaw Christmas hkan rai ga. Christmas ningsi ngai pru ra ai, ningpyaw si sa nga u ga. Chyum sumpyi ni hte mahkawn sha gaw, saw htum garai hpe kri awn ga. Happy Christmas, Merry Christmas. Chyeju hte hpring sum nga u ga. Happy Christmas, simsa Christmas. Mungkan ntsa matu matu nga u ga, sin mak hkungga, nhtoi du sha, myit maja lam mung du ai. Lani simsai hte yawng hpe shakram, mungdaw Christmas hkan rai ga. Happy Christmas, Merry Christmas. Chyeju hte hpring sum nga u ga. Happy Christmas, oh Christmas. Mungkan ntsa matu matu nga u ga, sin mak hkungga, nhtoi du sha, myit maja lam mung du ai. Lani simsai hte yawng hpe shakram, mungdaw Christmas hkan rai ga. Chyeju hpring ai Christmas.